Апоезиа зегь реиҳа иуадаҩу ауаажәусҳәа ргәырҵҟәыл аԥшьгарақәа иреиуоуп. Апоезиатә ҳәаақәа рышҭагӡаны рифмала еинрааланы, еихышәшәо ицо ажәа ссирқәа аԥызҵо ауаа апоетцәа, хымԥада, иԥсабаратәым мчык рхоуп. Апоезиа амшныҳәа азгәаҭара ҳауаажәлар рыԥсҭазаараҟны аҵак ду шамоу аанарԥшуеит Очамчыра араионтә библиотекаҿы имҩаԥгаз апоезиатә хәылԥазы. Уи рҽаладырхәт хаҭала ашәҟәыҩҩра знапы алаку, апоезиа ҳаҭыр ақәызҵо аӡәырҩы аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәеи ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи. Ҳара инеимда-ааимдо апоезиеи алахҿыхреи ахәмарреи аҵаҵан, иақәаҳкит ахәылԥаз арҭбаара. Ҳақәгәыӷуеит, иахьа маҷк иадамзаргьы, шәгәы ҳарлахҿыхып ҳәа. Дасу ицәыргамкәа иҳамоу абаҩхатәрақәа ааҳарԥшып ҳәа. Ажәеинраала ҩроума, сахьаҭыхроума, шәаҳәароума, кәашароума, зегь иахьа абра иаабап ҳәа сгәы иаанагоит. Уареигәырӷьаратәи рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьоз ахәыҷқәа рлакҭақәа ирхыз агәазҳара ахәаԥшцәа ирцәырӡомызт. Иумбарц залшомызт аҿар рхатәы бызшәа ишалаҽхәо. Беслан Габелиа афилологиатә факультет аҩбатәи акурс аҿы аҵара иҵоит. Иара иҳәоит, ас еиԥш иҟоу ахәылԥаз дахьалахәхаз насыԥ иманы ишиԥхьаӡо. Араҵәҟьа апрограмма даараӡа ибеиоуп, ҳхатәы жәеинраалақәа ҳрыԥхьоит аҿарацәа. Сара 11 шықәса санырҭагылаз инаркны ажәеинраалақәа сыҩуеит, абас еиԥш ахәылԥазқәа схы рыласырхәуеит, хымԥада. Апоезиа ахәылԥаз аҟны рҩымҭақәа ирыԥхьон еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус зуа ауааԥсыра. Аҟазацәа рықәгылара ахәылԥаз иацыз ацәанырра ҳарак иҵегь иханарҭәааит, исахьарку апоезиатә бызшәа иҵегь ирнырит, иаҳәынҷеит. Аԥсуа аламыс илазароуп, аламыс ҵаҵӷәыс иамоу ауаҩроуп. Ауаҩра злам иламыс лаҟәуеит, ауаа рҿаԥхьа иаҳаҭыр хьшәахоит. Ажәытәан ҳабацәа ирымаз аламыс иабаҟоу иныҟәыргоз уаҩҵас? Иаҳцәыӡуама, анаџьалбеит, аха абар ҳбаӡом, знык иаҳцәыӡыр, ашьақәыргылара ауӡом. Анаҩс рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьеит апоезиаҿ зхы ԥызшәо, апоезиа амчра зныруа зегьы. Ахәылԥаз апрограмма акыр ибеиан, араҟа имҩаԥган еиуеиԥшым аконкурсқәа, авикторинақәа, гәахәара дула ирыдыркылеит ахәаԥшцәа ашәақәеи акәашарақәеи. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.